Yn y fideo yma, nawn ni ystyried polygonau gwahanol a sut i benderfynu os ydyn nhw'n polygonau rheolaidd neu'n rhai afreolaidd. Nawr, y gair polygon yn gyntaf, hwn di'r term am unrhyw siap sy'n defnyddio llinellau syth yn unig. A mae gennym ni enwau arbennig ar polygonau gwahanol yn dibynnu ar faint o ochrau sydd ganddyn nhw. Enghraifft, os oes gennym ni polygon efo 3 ochr, yna'r enwau'r siap ydy triongl. 4 ochr, yna dyn ni'n galw fo yn bedr ochr. 5 ochr, wedyn mae gennym ni pentagon. Nawr, mae llawer o bobl yn cymysgu pentagon hefo'r un nesaf hexagon, ond os ni'n cofio fod P yn sefyll am 5 a hefyd P am pentagon, so hynny'n gallu bod o gymorth. Hefyd mae yna adeilad o'r enw y pentagon yn yr Unol Daleithiau. 6 ochr felly, yr enw ar y siap yma ydy hexagon. 7 ochr, mae gennym ni heptagon. Ella helpu gofio hwn, fo yna gamp i ferched yn athletau sy'n defnyddio 7 peth gwahanol, yr heptathlon. Hwna efallai'n helpu ni gofio yna 7 ochr ydy heptagon o ran polygon. Hefyd, mae rhai darnau arian fel 50 ceiniog ar siap heptagon. 1 ochr y fwy, 8 ochr, wedyn mae gennym ni octagon. 9, dyn ni'n galw'r siap yma yn nonagon. Yr un olaf mae'n rhaid ni gofio ydy polygon efo 10 ochr, yr enw fan hyn ydy decagon. Nawr, mae unrhyw polygon, unai yn polygon rheolaidd neu yn polygon afreolaidd. A mae gyd i wneud efo hyd ochrau y polygon a hefyd maint onglau y polygon. Os di hyd yr ochrau gyd yn hafal a maint yr onglau hefyd i gyd yn hafal, yna mae gennym ni polygon rheolaidd. Fel arall, dyn ni'n deud fod gennym ni polygon sydd yn afreolaidd. Nawr, enghraifft, mae gennym ni 3 siap ar y sgrin yn awr. Y siap ar y chwith, os dyn ni'n cyfri'r ochrau, mae gennym ni 5 ochr, felly mae hwn yn pentagon. Ond dyn ni'n gallu gweld yn fan hyn fod yr onglau mewnol i gyd ddim rhy fath, ddim yn hafal, felly dyn ni'n gallu deud fod y pentagon yma yn afreolaidd. Y siap yn y canol, mae hwn yn triongl, ac os oes ni'n mesur hyd yr ochrau efo premesur, a mesur i gyd o'r onglau efo onglydd, so ni'n ffeindio fod yr ochrau i gyd yn hafal o ran hyd, a'r onglau hefyd i gyd yn hafal o ran maint. Felly, mae hwn yn triongl rheolaidd. A dweud y gwir, mae yna enw gwell am y triongl rheolaidd, sef y triongl hafal ochrog. Y siap olaf ar un ar y dde, os ni'n cyfri'r ochrau fan hyn, so ni'n gofio gennym ni 7 ochr, ond yn amlwg fan hyn dwi'n meddwl mae hyd yr ochrau yn wahanol, dyn nhw gyd ddim yr un fath. Felly mae hwn, efo 7 ochr yn heptagon afreolaidd. I orffan, cwis ydych chi wan, 3 siap ar y sgrin, rhowch enwau'r siap a dwedwch os ydy'r polygon yn un rheolaidd neu yn un afreolaidd. Felly pwyswch pause, meddyliwch am funud a wedyn mynd yr ateb yn y fyny ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.